Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, kasislerden geçerken gacırtı kucurtu sesleriyle ilgili bir kısaca video yapmak istedim. Tekrardan. Şimdi arkadaşlar, tekeri sökmüşken bu işlemin daha elverişli olduğu kanısındayım ve o yüzden yapıyorum. Ben her kışlık, yazlık teker değişiminde bunu yaptığım için bu bilgiyi de size vermek istedim. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar, bakın. Hani kasise giriyorsunuz. Özellikle arka tekeri de sökeceğim. Arka tekeri de yapacağım da onu ben size hani teker değişiminde göstermek istedim. Bir daha fırsat olmaz. Şimdi arkadaşlar, şurada amestör helazon yaylarının şu bastığı yerler var ya. Buraya bakın, şu silikon sprey var ya. Bunu sıkıyorsunuz. Bakın şöyle bakın. Bunu her yaz kış teker değişiminde yapın. Ondan sonra bakın yukarıya da aynısı. Tamam. Kafasını dolandınız. Bunu helazon yaylarına yaparsanız kaslerden o geçerken ucurt. Bu sesler komple gidecek. Emin olabilirsiniz. Sağa sola hiç vurmaya gerek yok arkadaşlar. Bu alt takımda çeşit arızalar mevcut ama bu gacırtı sesi tozlanan zamanında kauçuğun yüzeyinin artık biraz pürüzleşmesiyle ama malzemenin bozulmasıyla değil. Bu yani şöyle daha 1-2 yaşındaki arabada bile gerçekleşebilir. Parça bozuk değil. Bu durumda arkadaşlar, bu ötme sesleri durumunda kesinlikle parça değişmeyin. Yani boşa değişirsiniz. Yani boşuna milli serveti çöpe atmış olursunuz. Ya değişir, sonra o bir ay sonra geri başlar yine aynı ses. Bunu yapmanızı istiyorum. Şu silikon spreyi alın. Helazon yaylarının altına üstüne güzelce fıs yapın. Şuradaki alt taplı salıncaklara da yapabilirsiniz. Alt takımı bu şekilde her yazlık kışlık teker takımında yanınızda bulunsun. İster lastikçide ister evde. Hemen yapın arkadaşlar. Hem kolay hem basit olacaktır. İşiniz kolayca çözülecektir. Benden tavsiye. %100 sonuç alırsınız. O gacırtı kucurtu seslerinden ben hiç uğraşmadığım için sadece o fıs bir amestör sesi oluyor yani kastinge. Ben onu duyarım her seferinde. O yani olmuyor. O gacırtı kucurtu içinde gidip sürekli alt takım lastik, conta neyse salınacak sağı solu değiştirmeyin. Bu parçalarda arıza olduğunda tahır ses yapar. Ayrıca yani ses yapar, kendini belli eder. Bir de tekeri içten dıştan yemeye başlar bu salıncaklardan. Hemen kendini belli eder. Araba yolda sağa sola gitmeye başlar. Rota ayarından olabilir. Lakin şöyle ileri geri bunu yaptığınızda arkadaşlar, şu anda bile bakın ben ileri geri yapıyorum. Eğer bir salıncakta olsa lık oynar arkadaşlar. Zaten yolda da çekecektir direksiyonu. Kendini hemen belli edecektir. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu silikon spreyi her balata edeyim. Özellikle şu teker söküldüğünde bu çamurluk yükseliyor ya, helazon yay boşalıyor. Bura mesafe artıyor, artık buradaki basınç gidiyor. O zaman içine daha iyi giriyor arkadaşlar. Bilginize tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. İhmal etmeyin. Bu silikon sprey gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar.